Anjing dia itu mempunyai sifat sombong. Toh sifat sombong bak asèe. Lidah, lidah. Ha, watèe jak sabe sèt lidah dua. Ha, kan? Ha, berarti sèt lidah sangsang ni pang jih toh na lidah. Sangsang nyang laén bah na lidah. Ayah ni. Sangsang jih mantong na lidah. Nah, lagèe nyan contoh. Nah, nyan contoh. Sombong. Contoh. Ha, tepuk tangan. Ada. Ha, contoh lagèe nyan. Ha, sifat anjing adalah sifat sombong. Na kalon? Kayém kalon? Ha, berarti kalau aneuk agam misalnya. Aneuk agam watèe meufoto-foto waktu selfie, sèt lidah. Nyan lagèe hi peue nyan? Asèe agam. Asèe agam. Kalau aneuk inong hobi selfie, sèt lidah. Asèe peue? Asèe inong. Kalau gincu baba. Asèe bencong. Nyan peue sifeuet na? Sifeuet peue? Sifeuet meuruwa ataupun buaya. Nah, man kok hana salah takalon. Berarti kalau ureueng agam dipoto gincu babah nyan buaya. Buaya agam. Kalau ureueng inong dipoto gincu babah nyan buaya. Kalau ureueng inong ngon ureueng agam poto hana babah nyan. Bencong. Nyan. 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 Bitu. Nyan. Nyan keu nyan. Habis sudah. Ya, berarti hindarilah sifat sombong.